Swkangno Tripura ni joto Tiprasa lukurokno tei Tripura ni Bubagra ni warriors rokno belai tei sanja kaham tei khwnani chini counting date 2 tarik March 2023, khwnani salo Tripura hani Tiprasa rokni yoknani sal abo phai tongo. Nwng je swngmani, chwng khwna ani simna seat bahai wngnai, simna to already kwplai wngjak, chwng khwna certificate mana simi si baki. Hwnkhe tei baki constituency bo kaham no wngnai, abo chwng sawi mano. Hwnkhe khwnani counting ni salo Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao chini Tipra Motha kwplai wngnai, a jaga rogo chwng tong kwchang tongnani bagwi joto chini warriors rokno chwng koinani muchungo. Chwng Tipra Mothani wngwi ang joto lukurokno omono koinai phaidi, chwng lai thangnai salrokni hai je chwng election ni counting ni dino kwplai bodol rok, je mechenjak bodol rokno ni sakao je akromon rok khlai lai, hai khe ba kok hamya rok salaimani rok, aborokno chwng a history, a itihas rokno chwng phaidi jotono pogwi kwtal khai chwng Tiprasa rok jate chwng o hao kusung kusung banchaiwi thanani chini bwsa bwtwi rokni bobisotni kokno uansugwi phaidi chini Bubagra chini bagwi kaham samung khai tongo, o kaham samung khaithani nwng ang joto warriors rok miliwino chini Bubagrani mwkhangno chwng chwngsacha khainani bagwi joto ready wnglaijak. Hwnkhe chwng jotono koinai je jara counting agent phainai rokno bo ang koinani muchungo, norok bo kaham khai mokol khunju kwkrwk khai nainani wngthung, khwnani counting ni a table o, joto table o, joto constituency ni bagwi sawi tongo. Jate kunu blank paper rogo soi ridi, norok hapnani hwnkhe soi nango rok hwnwi kunu blank paper rogo kebo signature rok ta khlai tung. Karon counting ni pore joto janjani table ni je counting tongnai sorkari babe borok nongni signature rok nahanai, karon bo party bwswk wngkha protekta EVM machine ni je count khlaijakmani yagulo nongni je counting agent rokni signature najago. Kahaini bagwi advance kunu blank paper o soi rok ta rilaidi. Tei chwng margin hai khe chini je songkha abo hoito jekunu babe BJP dol rok chini songkha, jodi chini Tipra Mothani songkha romdi 800 wngwi tongkha, BJP ni 500 wngwi tongkha, othoba CPM ni 300 wngwi tongkha, amtwi hwnkhe o je number kwbangno complete khaina hanani bagwi borok chaitogwi phano mano. Hwnkhe a dige rogo chwng hojak ma tongnai, jate chwng chini count no kaham khe naiya koi. Borok total chwngno bwswk rikha, 700 hwnkhe chwngno 700 je rimani amoni paper nukmani pore se chwng kaham khe chini counting agent rok signature rinani wngthung. Tei phataro je mwrwgwi tongnai rok no omono koinani muchungo, norok bo kwchang kwchang khai tongdi. Karon chini Agartala o hwnkhe chini sara Tripura ni bisingo Agartala o jotoni slai constituency kwbangma, 14 ta constituency. O jaga chini tongo prai ya, chini choita constituency tongo. Chini Mandai, Simna, Bamutia, obo Bamutia ni pore tongo Mohanpur, Mohanpur, yang Khoyarpur, hwnkhe Majlispur. Abo total soita chini Tipra Mothani wngwi Agartala o Umakanta School o lekhajaknai. Hwnkhe chwng lekhaima pore bo chwng joto chini constituency, chini je Tipra Motha rijak abo gone bai nongkhornani wngthung, joto lukurok bono chwng ek songe khe thansa khe nongkhornani. Karon unity tongkha hwnkhe, thansa tongkha hwnkhe kebo kunu akromon khlai rwgya. Tei kwbangma chini Tripura hao chwng lai thangnai salo nukjago je mwrwk tongthani je counting agent rokno naisinglai tongo chini je warriors rok. Tei kunu kisu hoichoi wngbo chwng kharlaiwi tongna nangnai, chwng joto thansa khe ekta jagao tongna nangnai. Jate twi nwngna, manwi paigwna hinwi rogo kunu jaga rogo chwng thayawi tongkha hwnkhe chini bagwi belaino chao. Haini bagwi joto chini jara counting agent tei chini election agent rok bebo jani jani counting area ganao tongwi khwna phung aisri sri buini silai swkang thangwi chwng chini counting hall o hapnani bagwi chwng joto chini warriors rokno koinai tei chwng bwswkangni salo khwnani sairikni bising chwng saimanai Tripura o chini Tipra Motha factor wngnai, chini Bubagrano king maker wngnai, abo chwng kaham khe saimano. Aboni bagwi joto lukurokno naising laijak, chini Bubagrano je hamjaknai rok, bishes khai chini bwrwi bodol TWF rokno belai kheno hambai ma rio je Bubagrani bagwi aswk surilaio, mwtai rilaio, Christian rok church o surilaio, jara Hindu mwtai rilaio, jara Buddhist, Buddhist no manilai, jara Muslim rok bongni o thangwi, masjid o thangwi surilaio. Omo jotono prayer ni bisingtwi wngwi tongo. Hwnkhe Tripura no bad kwrak karwi bo Tripura hasteni phataro jara chini Tiprasa tongnai rok tei chini je bubagra no manwi tongnai rok joto jan jani jaga o tongwi America, London, chini USA rogo tongnai rok chini Tiprasa rok joto bubagra ni bagwi surilai tonglaio tei kami kami o church o church o joto chini Tiprasa lukurok surilai tonglaio tei mwtai atai rok khlailai tongmani chwng nugo tei chwng Tripureshwari mondir, Tripureshwari ma amano bo chwng jotono surilaijak Khotriyo somaj theke chengwi joto lukurokno chini bubagra ni bagwi kwplai wngnani bagwi surilaijak. Hwnkhe asa khaio chwng joto taklai chwngno Ishwar hamari khlainai chini Tiprasarokno phiyoknani bagwi, bubagrani logi chini Bhogoban bo tongnai hwnwi chwng asa khaio. Hwnkhe phaidi, chwng politics no torjakyawi khwnani salo chwng o dopha mwthangjaknani sal hwnwi uansugwi khwna chwng result kaham manwi bo chwng tong kwchang tongwi chwng tongthok lainai. Phiya chini tongthok laimani o keboni disturb ta wngthung abono bo chwng ma uansuk lainai. Hwnkhe joto chini counting agent rokno specially haino hai teisa muitu khlai rina muchungo norok hojak tongdi. Tini bisi horo chini bisi thok gwnang mui rok bai mai chaya rok khai tong khaino chao, karon khwna bohok dera khai hwnkhe kwbangma sak hamya rok wngwi mano. Khwna salsani bagwi chwng tini salsa kaham khe sacrifice khaiwi khwnani bagwi sugwi phaidi chini bubagrano chwng logi rinai tei chwng chini je 42 ta constituency o chini lukurokno je mwkhang chwng rinani samung chwng khwnano ready khainai. Hambai.